Bo ta mira atraves di e programa Wentitude ku e hendenan a haña un konfortabilidat di por atraves di e WhatsApp komuniká, interaktá, hasi nan preguntanan. Bo ta mira n'e reakshonnan ku bo ta haña kon e hendenan ta super excited pa por haña un hende ku independiente i anto sin ku nan tin ègt un kontakto personal nan por haña kontestanan. Tin hopi hende ta sinta ku preguntanan, ku kosnan ku nan a keda pegá kuné. Tin hopi hende ta buskando kon pa krese nan mes pa nan por konta mihó i por tin un mihó kontribushon na nan famia, na nan trabou, na nan mes. Pasobra nan ta mira ku promé ku e pandemia unda nan ta ta, no ta bai yuda pasobra e pandemia a trese kambio. Anto kon pa bai om ku e kambio ei? Esei ta algu ku nos ta mira sigur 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 ku den Wentitude hende nan ta buskando. Anto e superashon di ta un ganadó den nan bida inkondishonal di kiko ta pasando. Nos ta mira esei sigur sigur. Mañan anochi, dus djarason anochi nuebe or na Dutch Caribbean Television, anto tambe nos ta ripití djaweps anochi 6 or i djadumingu anochi 8 or. Anto Dutch Caribbean Television di parti di nos komo producer sigur a wòrdu skohí pasobra ta un plataforma amplio i inovativo ku nos ta super excited pa team up kuné.